Jadi secara normalnya itu memang salawat, karena itu adalah energi nasa gurutta. Inamo tania apa ceramah bawang. Idi sibuk ko muslimah e, makkeda macenna e, maga e, makkareso salawat, tapi kai itu energi itu salawat. Apa iya tu nabitta ko to makkedana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malaikat na je itu. Iyana tu napake kaidah, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja mo abeleng ko de na makanja supaya masennang atinna. Namo mani ke, namo riak ko, yang penting masennang atinna. Angkana mulolongeng, tania mi pahala passidakka, pahala menggembirakan orang. Itu barakkana yasengnge, anu, Pak, yasengnge passidakka. Aja mu reppai alemu ko jama-jama linoe, namo cakkaruddu makkareso to. Malasa-lasani magana istirahat ko, aja mu gau bawangi watakkalemu nasa nabitta. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang saya ta'zimi Gurunda Bapak Raja Sadi Yahya, beliau guru saya dari dulu sampai sekarang dan insya Allah hatta yaumil qiyamah. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, umur panjang, dan insya Allah beliau selalu bersama dengan kita di saat ada kegiatan-kegiatan seperti ini. Yang saya hormati Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah. Saya minta juga, Bu, kehadirannya insya Allah besok. Iya. Ba'da sholat duhur di Masjid Nurussalam Anreli. Iya, insya Allah. Kemudian yang saya hormati sahabat Bapak Haji Masuri selaku Sekretaris NU, beserta seluruh sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama yang kami muliakan, orang tua kita, para tokoh masyarakat yang sempat hadir, Pak Ustaz Nukas, ya, Pak, ya. Haji dengan Kakanda Mawardi, alhamdulillah, terkhusus Sohibul Bait beliau, keluarga besar. Terima kasih pada pagi hari ini napasita rupaki Puang Allah Ta'ala. Pertama silaturahminya, yang kedua adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi itu maulud. Iya, jadi saya kemarin membuka-buka penjelasan beberapa ulama. Memang passisengngi iyatu di Ogi ko to makkeda mammaulu. Jadi tennia metto makkeda maulid, nasaba iya ko maulid wettumi. Iya ko maulud taunna. Jadi iya ko makkedaki peringatan maulid Nabi, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Jadi wettunna iyaro kelahirangnge. Tapi iya ko makkedaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta memettui peringati kehadiranna, tennia wettue. Jadi itu di tomatoatta di Tanah Bugis dan ulama makkeda memettomi tu mammaulu. Nasaba Nabitta memetto naperingati kehadiranna. Kemudian iyaro Nabitta, Pak, Bu, iperingati, ko Nabitta memetto iperingati, berarti degaga batasanna. Nasaba iyaro dua simbolna ro. Iya. Iya ko tradisinna, lari lokki mappatetto burae. Iyaro barasanjie, kuncinya adalah salawat kepada Nabi. Jadi, nasengngi alena mammaulu ko mabbarasanjini. Saba engka memang to haddese'na Nabitta tu Bukhari Muslim makkeda, de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Sehingga iyanaro namaknai makkeda, namo lette bola baru, de nonroi bolana ko de nabbarasanji jolo. Jaji napalaiyoloi pappojinna lokko Nabitta, nappa nonroi bolana. Botting paru makkoto, iya ko tudang botting essoe mabbarasanji jo ko wenni. Iya, tau matakko pura tudang, isuro si maddoja. Itu mage nasaba makkeda aja mugessai bainemu narekko de mupura massalawa lokko Nabitta. Itu berkahnya. Melli oto baru makkoto, Isuro lalo tu Pu Imang menre okko toi mabbarasanji, oto sedanna i mattanre dega. Mapeddi lekke. Ya kan gitu. Tapi magai, nayakini makkeda iya kokkomi bolae mabbarasanji, tania oto iya barasanji, bolae mi. Jaji nasuroi menre okko toi, makkeda de upake otoku narekko de napura massalawa lokko nabitta. Engka penjelasanna alena pangulutta Ahmad bin Hambal, mubaca, engka to penjelasanna alena pangulutta Abu Hanifah makkeda, iyako engka orang-orang soleh disebut namanya, iyako idi makkeda tau panrita, tau panrita walli iteppu asenna, turu barakka yako tu onrongnge. Ko tau panrita walli iteppu asenna. Nappai iteppu asenna, ennoni barakka yako tu. Napaturu barakka Puang Allah Ta'ala ketika menyebut nama orang-orang soleh. Karena orang soleh itu disebut al ulama warasatul anbiya. Pawarisi'na nabie. Jadi, iyako muteppu asenna itu orang-orang soleh, napaturu barakka Puang Allah Ta'ala. Nappa makkedai penjelasanna tau panritae, iyako walli iteppu asenna orang soleh, ulama iteppu asenna nano barakkae, maga pako asenna nabitta. Nalena na sumber barakah. Iyanatu ampai mabbarasanji tauwe. Nasaba ilalenna ero irampe-rampe asenna nabitta. Itu berkahnya. Jadi makanya, sukkuruki. Sebenarnya saya lupa karena kesibukan. Meka ro podangi Kak Mawardi sere nesso makkeda maga ko bawai tim hadrana pondok e mabbarasanji jo, wallupai ladde ka saba nale kesibukan. Jadi, iya. Jadi makkeda kita bacakan Mahalul Qiyam nasaba engka uruntu ko kitta mauli'e makkeda, iya nengka bola pura nonroi te mabbaca sira Nabi napassukkui, gangka sitaung iyatu de nanre api. Itu pattolak balana. Iya. Jadi, iyanatu ampai tau matoatta riolo itu tuli najagai. Bagaimana supaya setiap ada kegiatan itu weddingngi mabbarasanji. Cuma idi barasanji makkokkoe megani polo-polo. Isappa meni iya napasal ibaca masih jelettu. Ya, mestinya itu dibaca sempurna. Kemudian yang kedua, iyaro nabitta magi je nakkeda tau panrite, iya nappoji natello ri nabitta, ipoji toni ko Puang Allah Ta'ala. Sitongenna hakikinna makkoye. Iyaro nabitta tau ipoji ladde ko Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau mappoji lao ri nabitta, iyatu tauwe tau ipoji nako Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro jalur e tama suruga ka sitongenna dua mi, Pak Bu. Nomoro siddi engka yaseng jalur pammase, iyako jalur pammase tu deni teppu pahalana. Ibadah mi, tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng tu nalemme'i pammasena Puang Allah Ta'ala ko pakkasiwiangnge. Bettuanganna akkibuako pakkasiwiang supaya weddingngi salah siddinna iyaro nangka nonroi lete pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu ibadae berkaitangnge pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala, rata-rata deni teppu appalanna. Iyami ko jalur syafaat, iteppu appalanna tu. Yako jalur syafaat, tatteppu appalanna. Makanya itu ibadah tabbagi dua memang to. Engka wajib, engka sunnah. Iya wajib e, makkeda to panrita e, engka to dua tellu to panrita bahas itu makkeda, iya wajib e, iyanaro jalur pammase. Iya sunnah e, iyana matu mancaji jalur syafaat. Iyanatu ampai Nabitta makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawa idi okko ilalenna suruga." Iyaro nillau, meloka sibawa idi okko ilalenna suruga. Namo kapang idi iya matoro paddoangetta. Iya, makkeda meloki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga. Tapi iyaro Nabitta, iyalengngi hak okko Puang Allah Ta'ala bisa memberi syafaat. Tapi dena serta-merta napake Nabitta iyaro ketawaduannya Rasulullah. Aga nasa Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okko lalenna suruga, bantuka." Oke. Makkeda Nabitta, "Bantuka, pegaiwi sujudmu." Nah. Iya, iya namaderri ka, iya bettuanganna masalah-salah pikiran narekko engka ustaz maccarama makkeda nanti kita bersama di dalam surga. Nabitta lagi manessa engka jaminanna tama suruga, iya le syafaat makkeda mopa bantuka, apalagi ko ustaz. Ini kadangkala ada ustaz berani mengatakan, "Wah, nanti kita bersama di dalam surga." Puh, samanna alena panitia. Itu gitu. Jadi Nabitta lagi manessa mabbere syafaat, dena serta serta-merta makkeda nanti kita bersama di dalam surga. Makkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya ku lalenna suruga bantuka, pegaiwi sujudmu. Berarti iyaro namassu. Male kesimpulan tau panrita makkeda dena mungkin sempajang parellu ro, dena mungkin. Pasti sempajang sunnah. Apa iya sempajang parellu, deni tambai jumlah rakaatna. Dena cocok makkeda pegai sujudmu bettuanna. Iyana sempajang parellu ipaggenna dia rua eppa, dena cocok. Bahkan iya sempajangnge mega ikurangi mi. Itu apa iya ko ipasijama ni jama kassara kurang ni tu dua mani eppa, jadi ka makkiro. Jaji iyana massu e Nabitta sempajang sunnah. Iyana tu nakkeda jalur syafaat itu rata-rata ibadah sunnah. Jalur rahmat itu ibadah wajib. Makanya de nateppu makkeda, nigi-nigi massempajang loro makko appalanna. Tapi iyana teppu haddesae, nigi-nigi jamai patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Ah, makkiro, sempajang assara de nakkeda nigi jama sempajang assara makki appalanna de. Tapi iyako sempajang sunna nasara makkeda, patanraka sempajang sunna yolona assara, padai appalanna ibadah umrah satu kali. Iya. Sempajang subuh makoto, makkedami tu rakaatanil fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna fajar itu lebih mulia daripada dunia seisinya. Jadi makanya tau panrita iya ko sempajang sunna lai pannessa tu appalanna. Nasaba iya appannassangenna pahalaewe mancaji syafaati matu ko suri monri. Polokko nabitta. Iya tosi sempajang parellu de diteppu nasaba narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya pammasewe rahasia. Iyaro syafaat e iteppu, makanya tu makkeda Nabitta, nigi-nigi mangkalingai bangnge namammekko, bettuanna de nabbicara lino, nabaliwi iyatu bangnge nappa massalawa lokko ria, nappa nabaca paddoangenna bangnge, makkeda Nabitta, nalolongengngi syafaatku ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji manessa kan? Iya, iya ko meki lolongeng syafaat kan iya mi amalan. Na manessa na tu narampe Nabitta, na Nabitta nappaui. Iya mi ro jalurna. Iya ji, iya na battau e, tania ba HP, bassempajang. Itu, li onro tanrena kedudukanna bangnge, engka to riwaya pura uruntu makkeda, iya nengka tau massamangngi ipatama ko kalebbongnge na batto tauwe, tapi engka makkeda de, bawattu sempajang mi namassu. Balloro itai ni patama ko kalebbongnge, dihindarkan dari azab kubur. Engka to makkeda diringankan, bangassara i tauwe, engka makkoro, tapi engka makkeda de, bakko, tania batu sempajang, ba, maka makkedami, siapa yang dimasukkan ke dalam lahat bersamaan dengan dikumandangkannya azan, itu akan diringankan siksanya, bahkan mengatakan tidak diazab di alam kubur. Jadi makkiro, iyanatu ampai bang, itu yang diambil kaidah. Iya, jadi makanya itu ya, ko bang itu de to tu pasalai. Maka, iya, ko de na ba de to pasalai. Gitu. Pada itu tau de na maulu ya de pasalai, pak mitau ladde hatta maranaka. Itu kan begitu. Kan makkeda iya tu tau mammaulu itu tamaranaka. Jadi jalalo tammaulu iya ridi mitau tamaranaka. Iya po idi mammaulu ya kami kita masuk surga. Pak makkeda Nabitta nigi-nigi mappoji lokko ria sibawa ka ke lalenna suruga. Jadi magampang mo tu. Iyaro tau de na maulu tau mitau tamaranaka. Iya tau mammaulu tau macinna tama suruga. Pakko baniro. Aja na tappange, Pak. Iya ko makkeda de mammaulu ya kada iya cocok ni aja na tama matu raraka ko lokko mammaulu. Makkeda to, mapa to si peko kada macinna ka ya tama suruga mpe loka mammaulu. De na tappange wattu. Iya, pak iya meje tu naraka maladde di tau-tau. Padahal mestinna ko to melo mabbicara hakiki, dua illau. To makkeda mammagi mangko to lao mammaulu namaseki Puang Allah Ta'ala to lolongeng syafaat. Iya metu. Aja na suruga siba naraka, Pak. Makkeda to pandita hadiah mi iyatu. Namo naraka itanai tokko Nabitta. Makanya kan Nabitta tu makkutana wettunna mammeraja. Makkutana makkeda, engka ga wedding nabaca ummakku na de natamu ku ilalang. Kan engka napau naraka. Makkeda suroi baca, "Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Akkatellu musuroi baca, iya pattutui pintukku na de natama. Iya makkeda to pandita ke memo lattama ko tattutu pintunna naraka na de ga jendelana. Ega makkiro. Itu kuncinya. Jadi engka tu baca, Pak, Bu, maponco, engka amalan, de to na marejjing. Ijama, yang penting yulle pannennungengi. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqamah wa in qalla, walaupun sedikit. Inamo iya miro Allahumma ajirni minan nar to dipannennungeng ko yulle mui pannennungeng, insyaallah syafaat mato. Na maka moje itu ya kan, de to nakkeda Nabitta, bali wiya, makkopa mujama, makkopa mujama, makkopa mujama, nappa ko ditama suruga de, salah siddinna mo pintunna. Tajama. Iya di madduha e, adduha bawani materu. Aja nakkeda madduha iya se ulape mapeside. Pokokna iya manna tu tanggal rusu, namo de to massempajang penni, yang penting madduhaki. Itu lima duha ko de tulle moto massempajang penni, nasaba iya tu duha e cappa nangka mato suruga. Iya. De nakkeda madduha pa te mattahajud pa massidekka pa. Cuma makkedami to panrita makanja ko mega-ega ile tiang salamakeng. Iya ko de mulolo sokong kamo palenna. Iya ni ko ciddi mi yattentui na de nalaba sabaraki. Kiro. Jadi makkuitu to panrita yang pe makkeda pegai moi. Makkedai bahasana Muhammadiyah berfastabiqul khairat, berlomba-lomba melakukan kebaikan. Iya. Iya ko to melo mabbicara makkeda tau rogi iya tu pada essoi sibawa ko bajai. Tau bangkerro iya tu ko makanja essoi ne ko bajai. Iya. Makitu sitonganna. Makanya itu ibadah itu kan tak bagai napau memang. Makkeda i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Engka tau panrita jelaskan iya gaga makkeda iya ko lino, yaki ko pakkada-pada ko tuo ko mannennungeng. Iya ko akhera, yaki ko pada ko mate ko bajai. Tapi engka tau panrita jelaskan de nakoro, ko pattasaupu de nakoro, berarti najelaskan. Ko makkeda tau pattasaupu makkeda i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Iya ko pakkasiwiang, iya ko akhera, yakini makkeda mate na iya ko bajai. Bettuanna iyana ibadah paccappura he. Iya ko massempajang loroki matu, atau ka memang niati makkeda de na massempajang assara matu. Mate na. Iya ko engka sempajang paccappura yakingi makkeda iya na sempajang paccappura tajama de na cule-cule. Iya, mappa makkeda de na massempajang assara matu. Iyanaro makkeda pada ko mate ko bajai. Iya ko engka dime massumbang aja makkeda bajapi. Abbere memang iya tu. Aja na mutajengi talipongi ro te makkeda engka jadi me wale ko loko mesi jamuale mate kammaka. Iya ko agama engka opa so baja. Iya, engka mopa baja pi ni urusi tu lino mi. Iya, makkiro. Tapi ako sempajang aja lalo makkeda matu pi, mate kammako. Iyanaro maknana, bettuanganna. Aja mureppai alemu ko jama-jama linoe, namo cakkaruddu makkeda soto. Malasa-lasani makan istirahat ko. Aja mugau bawangi watakkalemu naseng Nabitta. Jadi makkeda ko jama-jamang akhera, jama-jamang lino pada ko tuo ko mannennungeng. Aja mu masessa, mabbalu ko biasa-biasa mo. Bettuanganna makkareso ko biasa-biasa. Pura po massempajang duha mulo galungnge atau ko po galungnge massempajang duha, appisauko, yaki ko makkeda de, namalampe mopa je. Tapi ako sempajang de. Ah, itu yang dimaknai kalau ulama tasawuf. Yo putih di ko makkeda de, pada ko tu mannennungeng de, pokoknya ganrusu memang ni. Makkeda saya kada de nakkuaro. Iya ko yaki ko makkeda tuo mannennungeng, pada ko tuo ko mannennungeng bettuanganna. Taroanni aja na makkeda ko masessa-sessa ko saddi, onro ko matinro, aja mugau bawang alemu, tapi ko ibadah usahakan aja tatundai. Nah, itu kuncinya. Kemudian, rewa kapema. Jadi iyaro Nabitta, nasaba ka dua kaitanna ini. Jalur pammase, iyanatu nangka ko hadis qudsi makkeda engka tau matu ko suri monri, Puang Allah Ta'ala makkeda, engka tau matu ko suri monri mangaku makkeda, iya atatta Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala tania, tapi makkeda Nabitta ummakku Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala ku ummakmu Muhammad, patamai suruga dengan syafaat. Tapi engka to ko suri monri de nissengi Nabitta. Makkeda Nabitta, ai tania ummakku itu Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala, atakku Muhammad. Ah, di sinilah ulama sehingga dia mengatakan, biarpun siapa, kalau Allah memberi hak prerogatif, itu akan masuk surga. Ini hadis qudsi ini. Jadi, iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala, atakku. Makkeda urusanna Puang Allah Ta'ala, makanya rahmat itu pammasena Puang Allah Ta'ala, urusan. Tennia urusan, nakkeda Nabitta tennia ummakku, makkeda Puang Allah Ta'ala atakku, pammaseku pupalalo patamai. Iya ko tennia atakku, de nissengi ro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tennia je atakku iya, de nakkasiwiang maga, makkeda Nabitta, ummakku po. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko ummakmu Muhammad patamai dengan syafaat. Jadi iya tu ampai Nabitta sujud memang tokki olona Puang Allah Ta'ala mangillauangi. Iya. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, wettunna sujud Nabitta de namettokko makkeda, "Irfa ra'saka ya Muhammad." Akkai ulummu. Makanya dari situ warfa, apa sana? Warfa darajah. Darajah di situ kan diangkat derajatnya, makanya di situ dikasih sebenarnya. Demi itu tu gaga Nabi, Pak. Besok tani gurutta makkada, magi Nabitta iyana khusus syafaatna. Na pada-pada moje tu Nabi liangnge, nangka je tu 25 Nabi dan Rasul. Magi na iya mi lai khususka syafaatna. Makkeda to panrita e. Najelaskan makkeda, de tu gaga Nabi na yaleng otoritas ibadah pada Nabitta. De gaga. De gaga iya ipabuangi ibadah. Iya Nabi liang itu isuro langsung, perintahna Puang Allah Ta'ala, langsung lokko Nabi, langsung lokko umma'na. De gaga yaseng makkeda sunnah iya wajib, iya de gaga. Ina tu ampai engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Iyanaro sunnah jalur syafaat. Iya wajib ibadah pammase. Iya Nabi liang yolo de gaga. Nabi Musa perintah Puang Allah Ta'ala, de gaga yaseng makkeda Nabi Musa millau, iya de gaga. Jadi perintahna Puang ya langsung turun ultimatum. Jadi satu paket mi itu. Iya Nabitta we mega ladda nillau. Nillauni doanna Nabi Adam, nillauni doanna malaikae, nillauni doanna, puasana Nabi makkoto, Nabi Daud nala to puasana, Nabi Musa nala to puasana, nala to puasana Nabi Adam. Ayyamul bid kan, puasa putih, puasana Nabi Adam itu. Iya, engka tu cara mana gurutta Kali Sidenreng makkeda, siessoi mappuasa Nabi Adam, bagi tellu watakkalena mapute. Mappuasa kedua, 2/3 badannya putih. Mappuasa hari ketiga, sininna watakkalena mapute maneng mapaccing. Makkeda Nabitta, iya na puasa makanja. Pallollo dosa kaminang makessing. Ina tu ampai yaseng puasa putih, Pak, maputei watakkalena Nabi Adam purana napigau ero puasa. Yasenni puasa putih, saum min ayyamil bid. Pattengngang uleng. Iyanaro nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasangngi tellungngesso lalenna siulengnge, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Iya, engka maneng, pada reke laona aga jero. Engka tu biasa ko maccabu-cabu i tauwe. Aga senna ma icabu-cabu i nasisambu ke wennanna lokoro hadiah e. Jadi iyaro yase, okkoro sininna ibadae. Pada lainni jalurna, tapi kuncinna ero ko manemmui suruga, babanna suruga tu talleppo. Iya, iya idi magalae massumbang, massidekka. Iya matotu matu mantaraki. Pak de totu ne iya tau sukku ibadana, Pak. Nisseng memeng Nabitta. Makkedana de willauangngi mega rupanna iman rasai. Apa engka tau rajin mappuasa de maka sekke massumbang. Iya ko puasa Senin Kamis, de na alpa, tapi de na kena sidekka. Maka keddi. Itu engka to tau maka gala massumbang, tapi de na kena tahajud. Iya. Nulle moto massempajang tahajud. Engka, makko tu, Pak. Jadi, makanya tau panrita, kega me mola. Iya ko kui duha, engka mato suruga cappa'na tu. Sempajang tahajud, engka mato. Passidekka, engka mato. Jadi, iya ti ampai, Pak. Iya nengka tau makkedai katianu. Iya ko massumbang, alhamdulillah, syukur mita, tapi de je nengka nirita lo mabbere jama, makkeda ma, iya nassempajang na syukuru no. Iya, makko itu. Iya, nassempajang na syukuru no. Engka tau makkedai de je nanu yanu tu maka sekke, ta tongangi masekke tu, tapi we makanja tu salawatna tu te tu. Taroni itu. Iya salawatna pa matu nassabari natama suruga, de nalalo ko passidekka, apa makeddi. De na iya tu nola. Jadi ko ini mani, makanya pada mitu pabbalu, Pak. Magi anak balu werra, nak balu, aga senna, mabbalu golla, mabbalu tarigu todi, makkeda barenna tarala. Makkiro. Iya ko de nelli te werra, ko tarigu e tarala, ko de tarala tarigu ko aga ko senna. Kan makitu. Jadi ibadah itu seakan-akan itu adalah jalan. Nah, kan? Makanya innallaha ashtara minal mu'minina wa anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Manessa. Nelliki tu Puang Allah Ta'ala. Itu kan. Jadi bettuanganna, ibadah itu menjadi tiket. Ina tu ampai makkeda tau panrita, attunru-tunrui ko engka moci di muakkappui. Iya, idi meni bawang. Apa de to tu na iya mana na temu le pigau maneng. Iya mi ko mega tajama, alhamdulillah, tasukkuru, pa mega le tiang asalamakang. Iya. Tapi engka to biasa narampeang gurukku makkeda, iya ko ibadah sunnah, na aggangkulleangengngi mujama na mucicemmi. Aggangkulleangengngi pura mujama. Yang penting pura mujama na mucicemmi. Iya sengnge puasa saumi ayyamul bid na mucicemmi mujama, yang penting biasa mujama. Iyana tu nengka tau panrita makkeda, de iya ko ramalangngi mappuasa ramalang, niakat toni mappuasa ayyamul bid ko nadapi pertengahan bulan. De, manessani mujama. De na mumarejjing, kan makkiro. Sunnah dengan sunnah, sunnah dengan wajib bisa digandengkan. Sunnah dengan sunnah bisa digandengkan. Kan makkiro, wajib mi dengan wajib tidak bisa. Puasa nasar dengan puasa wajib Ramadan tidak bisa. Iya ko sunnah siba wajib, wajib pasti gandeng. Niakanni. Naccio, manessani tu mujama ka mappuasa ko siula bujur ko Ramalangi. Itu. Jadi itu ulama kita itu mengambil jalur pintasnya. Jadi, maderri kate makkeda ulama-ulama kita dulu itu di Ahlus Sunnah malomo ladde. Malomo. Dan saya itu betul-betul mensyukuri bahwa kita ini di Ahlus Sunnah. Makanya saya bilang, hatta yaumil qiyamah itu saya NU. Namo de naci pengurus, yang penting NU. Gitu. Magai, nasaba degaga tau illau doangan, namo de nalao mappangajian kecuali jamaah NU. Iya. Namo de nalao mappangajian illau doangan to. Apa ila jami'il anbiya wal mursalin, apa ipatang lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Magani. Iya tu ampai ko NU mappangajian de nasiaga jamaah, apa makenna samo de tolo illau doangan toki. Gitu. Iya. Sengaja na mulo tatta illau doangan ko. Engka mulolongang. Iya, ko tau leangnge makko iya sesae mappangajian, de millau doang ko de nubba, iya na de mugaga ko tu de ga paddoangeng mulolongang. Iya, po NU namo monro bolana matinro, tette ka dirasakku, iya muslimina wal muslimat. Tama na okkoro. Itu. Makanya Said Akil itu, dulu itu saya tidak sepakat. Wettunna makkeda, iya nengka na kalender na NU ko bolamu, ae tama na suruga. Ka, weh, maka toa lampe. Ternyata itu dikaji lebih, betul juga, engka cocokna. Pak, makkeda iya ko engka kalender na NU berarti muelli. Iya ko muelli berarti engka na tu massumbangan ko NU. Namo 5.000 mi rupiah na lisereng ita itu engka na pertanggungjawabanna matu ko suri monri. Iya ko makkutana ki asi masari makkeda, aga mubantuang NU, kadang karo koingnge 5.000 isanna siuleng. Iya naro. Makkeda cocok ni, kan makitu. Jadi itu bukan banyaknya, Bu. Makkedami itu idi barakka bettuanna namo 5.000 mi liseri ko engka mo muala. Nengka pertanggungjawab ko suri monri. Iya, itu yang saya anukan itu, Pak. Jadi itu kuncinya. Jadi makkeda, de, iya ko agama manessa motu. Iya katenni istilahnya, engka tu almarhum Andi Pira. Almarhum Andi Pira Betissa Kapang. Betul-betul dia itu di akhir hayatnya berubah total. Masigi nonro kasi. Saya kadang kalau khutbah itu marica maneng ya rupanna terri. Beristighfar kemudian. Biasa napoda makkeda, iya tu ya Ustaz, tonga nga betta, tonga nga lao salah. Tapi de tu gaga pasanna puak de wakkatenniwi. Gurutta Kali Sidenreng namassu. Biasa ka naseng napoda gurutta Kali Sidenreng. Tudang-tudang okkoro yolona bolana, nangka kau-kau okkoro wiring saloe najello. Nakkeda Ndi Pira, karo kau-kau he, maka ro rapo takkena. Tapi namo makkoami ro ko engka mo muakkatenni. Itu podang ko gurutta. Daripada engka sibaru, engka siko, lari siko lokkoro engka sibaru, lari ko dena manessa kada lao kega. Namo makko aju kau-kau mi ko engka mo muakkatenni. Makkeda anak nasa ya ko natu puang. Idi na wakkatenni. Jadi ro, tapi ada amalan itu yang dikasih itu. Kami to mala yeleng. Makkeda bacamu ya, insyaallah madeceng pakkalinomu, cappa'na tutungemmu madeceng, we makkotonga wita. Magana bettuangenna nasissengi te makkeda biasa makko allo makko, tapi melona mate madeceng cappa. Iya, luar biasa itu, hampir 2 tahun itu luar biasa beliau. Iya. Nakennai lasa nengka je na mapeddi ka, we, iperbangi je tu ita je, we, pokoknya nasa, cedde mo paiyaro. Nasa maga paro tu paccallanna Puang ko dosaku. Nako maingat ni. Pak, jadi itu anunya, Pak. Jadi dia mengatakan, "Makkokkoe nasa Pak Ustaz, iya ko nakenna ka lasa maga, de, pura buah sewa ni makkeda mamuda-muda napapaccingi memang nak ko lino Puang Allah Taala." Iya. Na makanja je idi tu selleng. Dia ko makanja mi buah sewangnge, na makkeda metu Puang Allah Taala, "Okko ka kapang massa na takku munru." Ih. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya ko me, iya ko tuo ko, yakini mettoi makkeda de, syafaatna Nabitta, pammasena Puang Allah Taala, yakini wi. Iyana ti apai ko engka tau mate, engka tu tau makkeda mudah-mudahan husnul khatimah. Aja na makkeda mudah-mudahan ko matei, akkeda ko insyaallah. Aja na makkeda mudah-mudahan, iya ko tau malasa wedding poda kada mudah-mudahan husnul khatimah. Iya ko tau mate na, aja na makkeda mudah-mudahan, akkeda ko insyaallah. Yakini itu kuncinya. Pak, mega tu toko tu biasa Facebook ko kena penre. Ko kata mate nakkeda innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Insya Allah mudah-mudahan. Dia betulis mudah-mudahan memagi-magi. Akkadako insya Allah. Iya, bettuanna pettui pada mia tu ko menjelang haji hayat kita. Ko to malasa na malada-lada lasae. Kapesa-pesa iya lewe makkedai samanna je iye lasanu. Tetto kametoni ati makkeda de, namaseka Puang Allah Ta'ala, syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Nah, iyanatu ampai ko ibadah makkoro. Tanuni, dua tu ibadah pasitonrai aja lalo tapassarang. Salawat na istighfar. Tapasitonrai iya dua. Apa iya dua ibadah manessa. Iya tu ibadah laingnge bettuanna sikiri-sikiri laingnge memang kan masing-masing engka jalurna. Iya ko melo ipakanjaki teppa la ilaha illallah, iya tu mengupgrade iman. Iya. Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah. Pokoknya engka mi tau panrita ko pattareka, makkeda 71 sebbu. Ya, setiti inti kulminasi zikir. Jadi, iya tu la ilaha illallah, iya ko gangkani 71 sebbu ibaca, napabettu ati iya tu. Engka tau 5000 mi nabaca nabettu, engka tau 3000 mi nabaca nabettu, engka tau 7000 nabaca nabettu, engka tau 70.000 nabettu. Jadi, depa gaga liwangi 71.000. Cicami tu dagang. Baca la ilaha illallah 71.000. 7 jam lebih, melo 2 jam. Iya. 7 jam 45 menit itu selesai itu. Sebelum 71.000 sudah selesai, 7 jam. Dia ko namo siaga essona munasu ko de nadapi 100 derajat, de namelo rede. Iya tosi ko ulaweng, iya na de nadapi 1000 lebbi derajat, de nacolo. Bessi makkoto, iya de 1600 lebbi, de nacolo. Bettuanna baja makkoto, iya de nadapi 2200, de nacolo. Jadi engka titik inti itu yang bisa melebur. Makkeda iya tu kalbu, untuk tembusnya itu engka titikna. Ibaca la ilaha illallah, iya ko 100 mi de nadapi. Iya se'na pa iya tu, tapi maksimal itu de topa ga tau liwangi 71.000. Engka 5000 mi nabettu. Iya, itu. Jadi wedding moro icoba-coba to. To tudang-tudang ko tu nangka mo tu iya tu tasbih anuena ipake. Iya, ipessa pa iya ko bilang-bilang, maderri taddenna ko to cakkaruddu. Itu, iya na de na makanja. Iya tu gesanna paringerrangnge memang. Jadi la ilaha illallah itu titik intinya. Iya ko de tulle mola iyaro salawa'ena. Salawa'e. Apa dua tu sikiri, de nulle nabettu sarapa tauwe, dua mi. Dua mi sikiri de nabettu sarapa te. Nomoro sidi salawa, yang kedua istighfar. Namo tabaca siaga eganna de to nabettu sarapa. Iya ko la ilaha illallah nalliweng, nabettu sarapa tau. Iya nalliweng, nabettu sarapa. Kapau-pau, apa iya nasibettu atie, de nagaga tattahang okkoe. Kapau-pau. Pokokna napau maneng itu nitae, apa iya mitu sitongenna ini ditahang, nasaba engka mopi pikirangnge, makkedaki tersinggung kai. Iyo pokok atie mani de nagaga ko pikirangnge, ko mani atinna lokko timunna de nasibettu-bettu ni. Iya, nang kadang seto-seto munafik tu terlalu, Bapak bicara tau jangang. Pada tau jangangnge. Jadi itu sitongenna tau nabettu sarapa. De je tu na iya mi okkoe atinna napassu. Dena nalalo kotakna. Yo pidi menre mopi kota e to makkeda tersinggung kai, majai ko iya ipau e. Berarti ipikkiriki mopa. Tapi itu nabettu sarapa, pole okko mani atinna lokko timunna. Engka gurutta pole Sengka, pole maccarama. Nabetti sarapa. Mattengangi makkatobba juma, na demparagi songkona. Naludugi songkona, nasa ko meko mita tau munafik engka yawa he. Ajian wasanna tau munafik. Makkatobba ye. Sijak guru. Nasaba magai, de nagakkue. Tapi tabukkai, dibukakan oleh Allah pintu kasyaf, sehingga nissa tau dosana makkeda, "Iya anu de, de na dio junnu, iya de na, naisseng, iya de na sempajang subuh, iya macarepa, iya naisseng." Nasaba dibukakan. Jaji napau matteru-teruni. Iyanatu ampai biasa itu melalui mursyid. Makkeda iya namanya nadapi jolo-jolo. Maje ko tau manre oba, nanre sipapeng. Gitu. Iya, iya, liang oba paddiulu, pabbura paddiulu, nappa nanre tellu balo, deh, pejjangan. Makko mati itu sikkiri, engka batasanna. Tapi dua sikkiri, purani nateliti to panrita. Namo mubaca siaga eganna, de to nabattu ko sarapa. Dua, istighfar siba salawa. Iya, itu yang paling aman. Degaga. Vitamin ni itu. Betul kan? Ganrusu ni ero dua ero. Iya mi ko makkeda sikkiri, Asmaul Husna, lengi batasan, aja na maliweng. Apa maderri tu nalasai te nadokoi. Pa namo tu sikkiri nadokoi tokki ko maliweng. Nasaba de nulle watakkale bawai. Iya, saya dulu itu ndak percaya, tapi lama kelamaan ternyata betul. Iya, de tu nasembarang sikkiri. Makanya tu to panrita, oh, ko haddese, tasappa ni gare. Engka ga haddese dapi 1000 narampe haddese. Baca 1000 kali ini tidak ada itu. Kalau hadis itu maksimal 100. Jadi itu ko haddese tellu, pitu, 40, 41, 77, 99, 100, itu haddese. Iya nengka makkeda baca iya ke 10.000, tania haddese itu. Itu qaulun ulama. Dipastikan itu. Itu dia, jadi satu, makkeda ini kitab masuk di kitab tarekat. Ini tidak masuk di bab hadis. Ini masuk di dalam amalia ulama-ulama tarekat. Kalau ini masuk hadis. Iya nengka makkeda baca 99 kali. Kemungkinan itu hadis mopa. Tapi nakkeda baca 5000, tania hadis itu. Ah, tau panrita mani massurongengngi nasaba akka 5000 pai baca nappa mapaccing. Makko mati tu atie sitongenna. Iya ko manontongi ko ile de napaja mita TikTok, de napaja mita Facebook, nappa sito di bali bolana nanoko maneng maka nappa loko ilakkainna. Iya ko makkedami astagfirullah katellu, makkeda malaika de pa mapaccing de bajang. Mabela mopa. Iya, jadi itu kuncinya. Jadi makkeda to panrita, itu kenapa ada banyak, ada sedikit. Makkiro. Iya ko tau terjaga, de na mega dosana. Namo cedde mi tu luar biasa ni. Tapi iya ko tau mega dosana, pega itu ni istighfar, iyana tu nakkeda, ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'il hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulukin hasanin. Engka biasa nacerama gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara makkeda, tutui, tongkoi sipai perbuatan jale'mu. Jadi ko engka dosamu, bettuanna engka gaga mupigau masalah, tongkoi dengan kebaikan. Nappa makkeda gurutta Kiai Haji Fathuddin, de tu nengka namarajai anu itongko, napattongkona. Itu napau. Itu? Tette tuli maraja pattongko, kega maraja oto e napattongkona, tette maraja pattongko, kega maraja panteng e napattongkona, tette maloppoi pattongko, de na mungkin itongko ko biccui. Apa alena mitu tama, bettuanganna. Iya ko engka dosamu ciddi, paggennani dua decemmu. Nah, makkiro supaya natutui, engka musaro. Gitu. Tapi iya ko kui haddesa e, tette ki tuli saro. Apa iya ko dosa ciddimi, iya ko deceng 10. Iyanatu nakkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Taala 10. Iya ko dosa ciddimi, nappa nillau to nabitta. Iya patacata i Puang narekko de natoba, iya ko toba i tolai yang mancaji deceng. Magani tella manyameng. Iya, yang pai makkeda ammaulu laloki. Iya, makunru tongangi ko de tammaulu. Namakko mani batena nabitta jagaiki he. Iya, nanillau memang to iyaro. Iya, nappai sedekah. Aga senna, nappai kebaikan, depa ko passidekka. Apa iya to ko agamae, iya ko makkedai sedekah umum. Iya ko makkedai infak, waramparana tu. Ah. Ya, iya nakkeda sedekah umum, makanya tabassumuka fi akhika laka sedekah. Tuh, micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Dega modala'na ero, timu riase bawa igettenno cedde. Nappa to mangella, engka nappa lanna. Gitu. De na mega, de bettuanna de na matakko bangie. Itu, jadi ko to siduppa te to micawa-cawa, passidekka itu. Iyanatu nabiasa makkeda tauwe bessa pana'na iyanu. Makkeda aga nalekko nasedde micawa-cawa ko to siruntu. Iya kan, de to ga iyaleng te to, tapi nasengi mabessa. Berarti engka gaga sidekka iyang. Iyo, poko makkeda to gasekke anakna iyanu. Makkeda maga gaga-gaga na millau na de naseng de, de mena kani cawa-cawa to siduppa. Ita kere. Jaji iya tiasengnge to mabessa to masekke de to tu nakkeda waramparang, Pak. Iyana tu ampai passidakkae, Pak, Bu. Kaminang mariawae. Kami de naga yawana. Iyalengngi te passidakka nappa inoko. Iya. Atau ipalaioloi, inoko jo, nappa iyaleng. Engka ya biasa dosekku makko. Iya ko tello millau wanu malles de gaga. Na wajib jo pakkacairang nappa nali. Leto nangka ulawong rinna. Jadi memang magi nakkeda de gaga gunana. Na padahal engka je ro gaga iyalengngi. Wedding jaji ko makkeda iya ceri, makkeda wedding jaji ditarik ke nasihat. Dinasehati to, bettuanna supaya je tuli makkotu tuli millau. Ternyata to rewa lokko dasarna passidakkae. Dasarna passidakkae duami. Nia surongang. Yang pertama menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan hatinya orang. Iyamitu dua fungsina sedekah. Iya nataddengi iya dua, de gaga gunana. Na iya ko iyalengngi te nappa inoko, dua-duana leppe. Leppe di silaturahmi, de to na masennang atinna. Kan makkiro, cappu matu na malance tu massidakka, de pole paja mapeddi atinna. Kan makkiro. Makanya sedekah yang tidak ada gunanya, betul itu. Tania sedekah ria. Iya ko sedekah ria, engka mopa nalolongeng matu. Jadi iya ko iya wae, iya waladda tongeng, mujari nyawana, mulengi passidakka te mujari nyawana. Apa dua tu de mulolongengi, de na mulolongengi menggembirakan umatnya Rasulullah, de to na mulolongengi menyambung silaturahmi, apa terputus ni tu. Na iyaro sadaka ria, de gaga appala pole ko sadaka. Tapi engka paddoangenna Nabitta, talengngi appala tau engkae gembirakangi ummakku. Tania pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu napake kaidah, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbelengi ko de namakanja, supaya masennang atinna. Namo mani ke, namo riakko, yang penting masennang atinna. Angkana mulolongeng, taniami pahala passidakka, pahala menggembirakan orang. Itu barakka'na yasengnge, anu, Pak, yasengnge passidakka. Kemudian menre satu tingkat. Engka apa yase'na iyaro? Iyanatu. Kongka gagai. Engka gaga yabbereng, usahakan. Yang berdoa itu yang menerima. Jaji aja naiya mabberewe. Apa iya mabberewe wedding jaji ria. Iya matterima de na mungkin ria. Nah, makanya itu doanya Nabi. "Ya Rabb, aku mohon kepadamu yang menerima sedekah yang berdoa, bukan yang bersedekah." Nasaba iya ko massidekkai mabbere na ria, de diterima doanna. Tapi iya ko matterima, de na mungkin ria. Kalau dia berdoa, bisa diterima sedekahnya ini yang ria karena doanya orang-orang yang ikhlas. Makanya itu biasa upau tu engka ko hadis. Biasa nabahas gurutta Jassari wettunna tu pengajian ko masigi Anrelli. Ini muslimat datang itu. Saya kada iya hadis biasa nabahas gurutta, demi ubarani bahas sih. Nasaba makkadaka tongemmo gaji iya. Makkada engka tau iya tu de metto nalo pada masa. Nappai mallaleng ni tahang, tappai bawa loko ila rafiqil a'la. Jaji iya ko de nalo pada masa te eppa de nolai, de nitimbang amalakna, de nalalo ti siratal mustaqim, de nattajeng oko pada masa, de nalari oko mizanullah, eppa de nolai. Jaji nappai mallaleng lo pada masar ni jampu ni tilo ko ila rafiqil a'la, okko ila rafiqil a'la itilo suruga. I maka nyameng. Itu nabahas gurutta. Biasa napodanga gurutta ko Aceh, de ubarani dah ko masalah-salah kamma iya hadis. Iya kamma masalah parengkalinga. Nabahas ni gurutta kada, oh, ternyata iya memang toni. Itu nakada pattareka riolo. Iya tomi aja tu muantri ko melo ko antri. Iya tomi atu naitimba ko, ko melo ko itimba, iya tomi aja tu mulete, ko melo ko ipalete, iya ko cia ko lete nangka lalenna. Iyanaro namassu. Makkada assidakka ko de muissengngi niga musidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkada niga isidakkai. Na iyanatu passidakka makanja ladde. Jaji aja tissengngi makkada, apa iya ko engka tau ibantu, Pak, natakko madeceng. Aga biasa ipo, "Weh, alhamdulillah, mabbarakka ni, Pak, bereku madeceng ni," padahal tau memang mau madeceng. Atau napakere-kerengi, napura bantu benjo, na tau de bisa matterima kasih. Iya mau tu biasa mewai wettunna anak-anak, de menanang ka, makkiro. Engka lalo tu maladde, de amu ita deceng kena tania iya, wah, iya bahaya. Samanna alena matoro iya nehe. Jaji iyana engka tu aga-aga weddingngi bantu te, deni rissa makkeda niga bantu. Iyanaro biasa po makkeda ko engka pesantren, makega engka tu keluargata ko pesantrengnge. Okkogi panti asuhangnge, okkogi sikola. Pokoknya penting pesantren aga tu sikola agama makkeda, engka ga anak yatim okko tu, engka tu, engka fakir miskin okko tu makkeda engka. Kada siapa kemajana siula makkeda 500 sabbu. Kada aja nompodangngi tu nanae kada iya bantui. Iya pawajarangngi pakkamajana gangka selesai massikola. Aja mupodangngi kada iya bantui, aja to nompitanga makkeda niga nana iya tu. Jadi namosanna de to tissengngi, de to nangkatitai taunna, aja na talokkoro. Takiringa bawanni. Selesai matu siruntuki ko lalengnge, de ni rissa makkeda iya biasa bantu. Itu nana de to nissengngi makkeda iya biasa bantu ai. Iyanaro naseng Nabitta yang bersedekah dirahasiakan dan juga punya rahasia yang bersedekah. De nissengngi tau massumbangnge, siba tau isumbangnge de to nissengngi. Nah, iyanaro tau de nanteri. Iya ko napasipulu mopi anak yatingnge nappa naleng ampallo nappa nasotingi balender mopa iya. De na langsung. Makkasusu mopa. Iya. Itu kuncinya. Jadi engka tu namo sidimi. Na iya idi makkunrai namo lakkaita de to nisseng. Iya, anakta de nisseng. Iya tona tu passidekka wedding ipake untuk bertawassul. Bertawassul dengan amal soleh. Iya ko engka lasa nangka tangan na dottoroe. Iyanaro tapake. Assempajang sunnah hajjani dua rakaat nappa tapangolo ko Puang Allah Taala, engka pakkasiwiakku makkopo ngidi mitu missengi naiya. Iya tu gaga dottoro macca de gaga. Dottoro hewangnge miti awakui macca. Iya ko dottoro tau de gaga. Nasaba natanai matokki ko to tama rumah sakit, kada gatta mapelli. Tenna muburai bawang. Idi to pa natanai. Aga takka takka padira. Iya de ga macca. Na idi moti tanai. Iyo po dottoro hewangnge, de anakka natanai nyarangnge makkeda gamu mapeddi. Naparessa mammi. Jadi ti apa makkeda de to tu gaga dottoro tau macca. Iya, nappani de to je tu makkedami mengobati, de anakka na menyembuhkan. Iya. Lo mi mabbura ko de nasau sabbaraki. Napura nalilli matella yase makkoe nasuro passui lila. Nappa nasenter, nabampa-bampai wattangnge nasa 500 sebbu. Makkomi tu. Ya kada de nasau. Na de meto nappa sau dottoro, mabburani. Iya, naoki mi okko tu makkeda mengobati asam urat, de nakkeda menyembuhkan asam urat. Iya tu ampai ko to melo sau, okkoki Puang Allah Taala milo asauang. Tapi abburaki okko padatta rupa tau. Jadi ikhtiar itu berobat, kesembuhan itu adalah tawakkalnya. Aja nasisele, aja tolo dottore makkeda tapasaui lasakku. Tennia tugasna dottore tu. Dia na mesau tu. Apa tennia tugasna? Tugasna dottore mabburami, Puang Allah Taala mappasau. Nah, itu kuncinya. Jadi ko loki dottore, tapodangi dottore kada tabe, taparessanga gare lasakku, taburai ya, ko kepak di pabburana. Ayo lah, kada mapeddi utuku dottoro, tapasaui ya. Tennia dottore punna tugas ya tu. Namo dottoro mapeddi tuttuna. Makanya itu. Tapi doa itu penting. Doa itu penting. Rasulullah meminta kita untuk meminta doa, bukan hanya kepada orang-orang soleh, siapapun. Iya. Apa iya na tu maderri ko loka Kalimantan maccarama, loka Papua. Engka pengusaha naseng tilodongi jo anuku beja menrenre daleku. Na 20 ni otona. Yo pilodona, na de pegau tono ustaz si. Engka pa ustaz pole Kalimantan sibaka maccarama, pole Samarinda. Tellu bainena de gaga anakna. Nangka ta bawangi uwai na sipulu-pulu nasa doakan dulu supaya ada keturunan. Seroboko ya ustaz. Nasa ustaz ini de cedde millau doangi. Paya nasa tellu baineku de gaga anakku. Kak de nakko. De engka tau millau doang, de ni aleng alena. Anakna itaroangeng. Engka tau millau doang tidak dikasih karena Allah mencintainya. Iye. Jaji de takkeda de ni tari, de gaga anunna iya de namungkin tarima doa. De. Boleh jadi dia yang diterima doanya. Asbabnya dari situ. Usahakan. Iya, jadi itu kuncinya. Aja mau tamai tau millau doa ko engka tau tabura-burai kace ga tabe ta anu gare tabura-burai wi. Eta dodongi. Ento ngawe. Iya kan mana ha? Nassabari letenna nawedding. Tapi makkedai gurutta, kalipa baja, iya ko meko malomo itarima doammu aja muabbelle. Iya ko meko bettu atimmu aja belle atimmu. Iya, jadi itu beratnya itu. Tapi iya ko de to muabbelle, de to mupasisella iya atimmu, insyaallah. Iya tu ya makkeda, oh iya, napaddissengenna gurutta. Makkeda doanya pasti dijawab. Itu nasaba de nengka nolai belle timunna. Magi nabi na magampai tarima doanna, de nengka nabbelle. Iya. Itu, iya. Iya, ko cede-cede mabelle singkadina nasa degaga. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Kemudian, telusuri gare, Pak Bu. Istilahnya iya makkeda telusuri. Kegana amala iamalkan, laitambai bammani kurangnge to. Kuirulle. Apa iya tu ko jalur syafaat, manessa menjawab azan. Kemudian yang kedua, massalawa ko wenni Juma iya ke-100, manessa itu. Bermimpi ketemu Rasulullah, itu juga syafaat. Jadi itu tu janci syafaat itu. Namun iya mitu, salawa ko wenni Juma itu panennungang. Iya, 100. Salawat paling suku itu salawat Ibrahimiyah. Yaitu kui tahiyya paccapurangnge. Jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ala Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim, wa ala Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad, ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim, wa ala Sayyidina Ibrahim, fil alamin innaka Hamidum Majid. Iyana salawa sukku naseng Nabi te, salawa Ibrahimiyah. Magai nasaba, iyaro Nabi Ibrahim, engka to tu jalur paddoangenna lokku idi. Appona, ina nakkeda gurutta Kali Sidenreng, appona ki je tu Nabi Ibrahim. Itu je ampai napuji ladde ki. Naillau doang ko Puang Allah Ta'ala, makkeda kelak juga saya akan memberikan syafaat. Jaji pada laona sitongenna tu Pak Bu salawa e, pada tower e. Towerna Telkomsel. Pada ka jaringangnge. Jaji engka tower. I makkeda Nabitta, engka tu malaika jempu, engka tokko ki burukku. Di kuburanku itu ada malaikat yang menunggu salawat. Jadi makkedaka, na de je nalao lisu malaika e mantra itu pada mi battower e. Makkeda di towerna Telkomsel ko engka tower okoro tappa makanja jaringangnge. Kan makkiro. Ah, makanya itu ko to massalawa, engka malaika jempu, tapi Nabitta makkeda, engka siddi wenni degaga malaika jempu. Ko wenni Jumai, degaga malaika tu jempu salawat ko wenni Jumai. Nasaba Nabitta langsung tarimai. Ah, sileang memettoi. Jadi ko massalawa ki ko wenni Siningngi, engka malaika mantarai. Wenni Salasa malaika mantarai. Tapi iya ko Nabitta ko wenni Jumai tu de nantarai malaika, alena memetto langsung. Salawatnya umatku itu langsung kepadaku, itu di Sunan Abu Daud. Iya, iya tu ampai makkeda ko wenni Jumai salawat na taganrusu. Pegai memang ni. Aja ni yang ro 100 e. Ko purani tabaca 100 salawat, salawat agi-agi, yang penting kan ni 100 jolo, nappa ni tatambai monrina. Pegaiwi. Iya. Iya lalo gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Iyaro napodang, saya diwasiatkan itu. Tapi kadang saya belum mampu. Makkeda iya ko paccarama ko na minimal 10.000 salawat. Dena wedding kurang itu 10.000 siesso. Ko paccarama ko. Nasaba iya tu ilmu e nur, al ilmu nurun. Iya tu salawat e cahaya. Iya ko muaccaramangi tu nalette cahaya, iko tu pedde. Ko yang padam itu. Jadi pada reke laona listrik, iya ko tarapo 24.000 tu isana atau 40.000. Iya ko dipalette ni lokko bola itu, kurang ni. Iya. Jadi makkeda iya ko 10 ni bola maccio, cappu di tu. Seppa ni. Jadi usahakan kau ini salawatnya minimal 10.000. Namun salawat Jibril mi. Tapi kada dulu dapi. Engka pi biasa ko pesawat e, nappa ujama ko kadi 1.000. Makanya yang paling gampang itu salawat Jibril, de ganrusu. Pak 10 misi di menit na 1.000. Ai, makanya itu. Jadi itu pesan gurutta. Makkeda kalau penceramah itu tarapo, tidak boleh kurang dari 10.000. Nakkeda nengka paddakwah na kurang 10.000 salawatna. Masih saya itu. Iya, ko de na kecapean, nakennai stroke atau drop itu. Iya, karena dia pasti kelelahan. Iya. Jadi secara normalnya itu memang salawat, karena itu adalah energi nasa gurutta. Iya, namo tania apa ceramah bawang. Idi sibuk ko muslimah e, makkeda macenne maga e, makkareso salawat, tapi kai itu energi itu salawat. Apa iya tu Nabitta ko to makkedana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Malaikat na je itu. Apa engka jempui na malaikat mi lo dongengi. Iyana intina salawat e. Katellu. De tu gaga ibadah, Pak, tellu larinna kecuali salawat. Iya ko makkedami astagfirullahalazim, lokko Puang Allah Ta'ala. Makkedaki la ilaha illallah, ila poro lokko Puang Allah Ta'ala. Iya ko massalawat ki tite gare. Cicengi massalawat, nabali Puang Allah Ta'ala asalamakeng pammase lokko ridi 10. Nah, iya tu na biasa na ceramah Buya Rasi wettunna ko Pangkajene, makkeda ciddi bawa pammase napaturu Puang Allah Ta'ala lokko ridi. Genna ni pake salama lino akhirat. Na 10 tu. Ko massalawaki cicengi. Na 10 tu naparewakengngi, apa salawatna tu Puang Allah Ta'ala pammase. Iye, karo biasa gurutta, biasa morampe aga to, mangkana gurutta Kali Sidenreng makkeda, iya tu nabitta penno ni asalamakenna. Pada ko engka katoang pante penno ni wae, tapi itambai mopi, meganni tabbollo itu na iya monroe. Iye, megangi patamene tabbollo e. Bettuanna megani tabbollo e, bangagai. Jaji ero pammasena nabitta ijamini salama, tapi ko ilo doang salama, rewa ilo ko idi. Terpantul itu. Iya, makanya pegai millo doangi Nabitta salama. Makanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pai ko makkedaki tu Sayyidina to mappakkiade. Iya, jadi aja takkeda kega salah, kega cocok. Pai ko makkedaki tu kega cocok berarti engka salah. Kada bani, iya ko masero lebbi itu mappakkiade. Nah, itu dipakai di Allahumma salli. Ko makkeda bani Allahumma salli ala Muhammad, cocok ni. Nanti ittiba ala Rasul. Tapi iya ko meki mappakkiade itari Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu siko guruku biasa makkedami. Iya ko makkeda bani Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad mega, Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Jabir, Muhammad maneng itu. Iya ko makkeda Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasti Nabitta, dena mungkin yang lain. Iya, nanti tuli upake tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, la Muhammad Akbar kamma ya. Itu jadi itu pesan gurutta. Weh, sudah hampir 11.30. Kemudian yang terakhir, tau maupa ladde tu umma'na Nabitta. Degaga deceng napigau de nanoreng, nonori malaika. Baka ko kita reka, maka de nengka onro pura onroi massikkiri, de na de malaika ko tu tuli monro. Iya ko yonroi si massikkiri tattamba si. Makanya tempat yang banyak ditempati berzikir, wedding tu irasa hawana, makkeda, "We, manyameng-nyameng seddi tudang konrong." Ko engka kamara tuli onroi massempajang manyameng tu. Yonro. Enang ka kamara tuli maggalenrongi, maggalenrongi, nacia tinro matae onro setang ko tu. Salaiwi. Iya. Iyanatu ampai makkeda to matoatta riolo, pemmali onroi taro kamara, narekko engka bola onro teme-temeang. Misalnya ero bola riolo e engka WC-na. Aja monroi taro kamara ko mabbangun bola ko. Aja mutari ko ronro, apalagi ko onro cemmana. Aja mutari kamara ko tu, Pak, tuli engka mopi setanna ko tu. Makkitu jadi ko engka kamma tau melli tana, nabongkarai bolana, onro teme-temenna, onro WC-na, nabongkarai, nappa nattari kamara, makkeda gurutta aja, palinga dapureng namutaro koro. Palessei. Magai nasaba de na de setangnge ko tu. De nasalaiwi. Iyana de namakanja paddoangemmu tuli naganggu ko, Pak, iyo kitu monro. Nonroi memangngi. Iya apalagi makkokkoe kan okko di dalam kamara e monro WC we to. De, pede de na. Iya, to tama kamara e WC we, nappa to makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Luppai setangnge masuk lokko mi kamara e. De gaga, luppa siki masuk lari sitama. Tuli okko mi tu mallo lisu. Itu kadang kita tidak ini kan. Makanya kanja ladde tu WC ko kusadena pintu tamae. Samping pintu masuk itu disimpan WC. Ya, jadi ko ibaca paddoangeng ya langsung masuk. Itu sitonganna. Dan itu settingan rumahnya Rasulullah begitu. Makanya sahabat itu melihat Nabi ketika dia naik, pas di sudut sininya. Itu sitonganna. Cuma ini kade maka aja tu ruang tamu napa WC, Ustaz. Iya, kayak gitu. Privasi kan? Iya. Saya kira iyanaro pangolongeng. Iya mero pasangan ya. Pegaiwi salawat lao ri Nabitta. Tapi aja na salawat bawang. Bere sellengi jolo Nabitta nappaki massalawat. Tapasisumpung. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah. Itu. Saya kira, iyana upangolongengi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.